Ito po yung may nagsi-zipline po. Dito po kami ngayon. Rider 5, next rider, rider 5. Ito po yung live natin. Zipline. Ito po yung kawad ng ano, nag-zipline. Ayan.